Ok, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib txog ib yam xwm txheej uas tshwm sim nyob rau sab Luam Phab Npas yom. Xws li hais tias nyob rau hnub tim 16 ntawd tau muaj ib tug ntoo uas tau ntws rau tus dej txog ntawm lub uas vaj Phub Xaab yom. Xws tus ntoo ntawd zoo li tus zaj yom, yog li ntawd kuj muaj coob leej ntau tus kuj tham txog hais tias xyov nws los qhov twg los, thiab nws nyob rau txheej tiam twg los lawm ua cas ho pom ntws los li no. Nws kuj yog ib tug ntoo uas muaj las xab nab qhib khwv tus zaj tshaj plaws li. Uas nyob rau lub sij hawm tam sim no lawv tab tom tshawb nrhiav hais tias yog vim li cas tus ntoo no ntws qhov twg los thiab nws yog tus ntoo dab tsi tiag tiag ua cas thiaj li zoo li no yom. Yog li ntawd tam sim no lawv coj mus npu xas nyob rau hauv uas lub vaj Phub Xaab. Yog li ntawd cov neeg pej xeem txhua leej txhua tus puav leej nab thwm thiab xyab ntawv mus npu xas lawm. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb mus saib seb tus ntoo ntawd zoo li cas thiab yog tham txog txoj nyuag qhov kev tawm yus ne hais tias xav li cas, tus ntoo no yog dab tsi tiag yom. Xws li tus ntoo no nyob rau sab taub hau kuv yuav coj peb mus saib hais tias nws muaj las xab nab qhib khwv tiag tiag. Xws li ntawm no lub taub hau thiab lub qhov muag rau lub qhov ntswg, nws yeej yog khwv tshaj plaws li los rau tus kub thiab cov nplai. Nws yeej yog las xab nab qhib khwv tshaj plaws, lawv kej xab las tau zoo thiab nws yog tiag tiag, nws zoo nkaus li tiag li yom. Rau qhov tias lub taub hau ntawd nws kuj muaj las xab nab xim xam uas zoo li tus tsiaj tiag tiag, nws tsis zoo li tej ntoo dog dig. Nws yeej pom tau kiag hais tias nws muaj xim xam, kej xab las tau zoo tshaj plaws. Yog li ntawd thiaj ua rau tib neeg sawv daws tau npu xas thiab ntseeg tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd los rau tus kub lawv kuj kej xab las tau zoo tshaj plaws, kuj muaj cov qhov uas lawv nkaug tau zoo heev li. Yog li ntawd tus ntoo no kab hais tias yuav yog ib tug ntoo uas lawv twb kej xab las tau ntev heev los nws tsaus dej ua rau nws cov ntoo kuj muaj xim khwb nraws thab mab xab zoo nkauj heev li thiab. Koj saib ya tag nrho mus rau lub cev rau cov ko tw nws kuj yog ib yam ntoo uas nws ntswj tau zoo nkauj tshaj plaws li, tsis xws li cov ntoo thab mab das. Xws li no yom, nws yuav ntswj zoo li tus zaj kiag tiag tiag thiab lub taub hau los kuj khwv tshaj plaws li. Yog li ntawd zaum no lawv thiaj muab cia rau lawv lub tsev teev hawm no ua ntej txhawm rau qhov tshawb nrhiav tias nws ntws qhov twg los thiab nws txawm heb tiag kawg li cas thiab nws nyob rau xyoo twg los lawm. Yog li ntawd lawv tab tom tshawb nrhiav no. Thiab tsis tas li ntawd xwb, koj saib zoo rau tus zaj ntawm no, tus zaj ntoo uas lawv puab ntawm no yom, lawv kuj yog kej xab las tau zoo heev, nws muaj las xab nab huam nyaus, tus ntswj zoo kiag li tus tiag tiag thiab nws muaj xim xam. Tsis tas li ntawd koj saib nws cov xim uas ntsa tuaj nws yeej yog xim uas zoo nkauj tshaj plaws. Yog li ntawd nws kuj tsis yog ib tug ntoo dog dig thiab tus ntoo no kuj yog ib tug ntoo uas lawv nrhiav coj los ua tus phab nyaj nab no yom. Yog li ntawd yog ib yam khoom uas tshwj xeeb tshaj plaws thiaj tau li no. Lawv kuj ua rau cov nplai thiab tus uas ntoo no kuj yog li hais tias muaj qhuam ci tshaj plaws li. Nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom kuaj kas tshawb nrhiav tias yog los qhov twg los, cov pej xeem nyob rau cov ntawd kuj sib tw mus saib ntsuj qees, mus saib puv nkaus zej puv nkaus zos thiab. Lawv qee tus los kuj ntseeg hais tias yog tib yam khoom tshwj xeeb thiab qee tus los kuj mus saib txhawm rau qhov yuav lej thiab no yog tias kuj muaj ntau qhuam kiag nyob ntawm tus neeg uas yuav xav li cas thiab nyob ntawm tus neeg ntseeg thiab tsis ntseeg. Tab sis mas tej yam no yuav ntseeg tsis ntseeg los yuav tsum tau uas saib kom raws xom hej xom phom thiab yom. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom kuaj kas no yog tias lawv tsis muaj tus tswv tuaj lees hais tias yog nws tus no ces lawv yuav muab coj mus tso rau hauv lub vaj no mus tas li yom. Rau qhov tias yog tsis muaj tus tswv tuaj tsis muaj cov khoom lawm ces yuav yog khoom xuaj luam ces lawv yuav tau coj mus npu xas nyob rau lub vaj no. Ho yog tias thaum uas muaj tus tswv tuaj lees lawm no los kom lawv paub hej paub phom hais tias yog vim los li cas thiaj tshwm sim los li no no yom. Yog li no nej sim xeem kej ze ntawm tus zaj no hais tias koj saib kiag rau lub taub hau rau lub cev hais tias lawv ua tau li cas zoo li cas, nws muaj xim xam zoo nkauj npaum li cas thiab nws tus tswv uas kej xab las no kej tau zoo npaum li cas thiaj li ua rau neeg ntseeg npaum li no thiab no los koj mam li xeem kej rau ib tug ees thiab yom, saib puas txaus ntseeg li cas thiab los nyob ntawm yus tus saib lub tswv yim twb yus xav yom. Xws li nyob rau sab tav no nej kuj saib kuj pom zoo nkauj thiab lub qhov muag dub nciab nciab lub qhov ntswg los kuj muaj tag txhua tsav txhua yam li ntawd na yom. Zoo nkauj tshaj plaws yog ib yam xwm txheej uas sim sim tau ua li hais yeej xav tsis txog li yom.